Kardom B News 7 Thanbang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponika Advertisement Interview Avedet Sita EC Meeting Along Kacherai Pen Bangkre EC11Forester.1Foresguard Draiver Appointment Letter CM Arideng Pen Kepajir Karbi Anglong Autonomous Council Pen Katsa Asong Angbong Chingki Pahem Sojoy Lapen Karbi Anglong Arlo Forest Ingnam Tekong Lapen Longle Pelang Aduya Hoy Kacherai Kom Tekji Aphan Lapen Angparta Forest Asai Pen Kachepaduk Tang Atum Pura Pini Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Arideng Pen Forester.1Foresguard Draiver Bangkre Isi Atumaphan Akimi Appointment Letter Keron Pon Lapen labangso aputhak CM kedeng thek pen methang asai lo pu matha karbi atum si kelong ke ong lake CM aphan choro wek nangji Sita isi kamang humeme alama bangke la bangkre isi atum aphan komantu si advertisement kipima lapen interview done avene lake ke damtang arnita maduta chini dunde lapen arjudun longle pusi ke ong dung arat atum chethamsai lapen ahoklo alangli tum bangkre isi ke mukro along mate aduya hoy forest along le along arjap thib lapen ajo anarlo cepaduk kru batum lo pusi CM aphan lo chupi Ateng regular nang pinangji pu Ateng isi meeting along ponlo laso Ateng si chingwai ponlo lapen executive meeting along kacherai Ateng si alangli atum aphan qualification kelang Ateng si akimi appointment letter pilo pusi forest secretary Dilip Terang Ferangke kahumri damahut nang thandun Tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo 30 department along isi meeting along ceparai det Ateng si chokamar anghoy pi unpoma mate advertisement interview NA data sakuri chipi un et poma lata arjumime lasi arona teng pulote advertisement interview dovek nangjima lata munthi dam meme Athe advertisement interview ave pin pen appointment letter kipi mate sakuri ke claim pulote lake illegal appointment lo pusi ke damtang arnita CM Tuliram Ronghang Rat Angno Jailo Lapen Forest Department Secretary ACS Dilip Terang Kethana Teng State along ta do lason EC meeting along cepa pas lote appointment letter pi unpu lasi laso RNC Karbi Anglong Autonomous Council EC meeting along kacheraya teng la bangkre isi atumaphan appointment letter pi ponlo pu ladak angnat kahili dunji alam si avelo Athe council atum kopima ke claim lake council atum EC along kacherai aja kongdo pusi than lasi alangli atum ke kachepaduk tang atum forest along abainong chodeng voy atum lapen alangli atum aphan qualification ateng si appointment letter ta kipi puta tha lapen pinpur me 2021 aningkan katsa asong atum forest department along illegal appointment kipi aputha longri arlo airset prung set kache song pado ponlo Sita apido clip tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen katsa song angbong kopine kapatu pen kachingki pahem so joyma lata arjumeme news text report B News 7 lapen non birtang ton pen arjuponik tha appointment dopik specialist forest department hola tamile tum chingmai bomlo inquiry committee gelo without council approval illegal appointment lata ne tum prabjin pen amni tum dak pilong na eme thang amri lo pilong na Sita arora teng pen dam nangji illegal appointment asilo without interview without advertisement lason se appointment piare hola tame le tum legal side pe ne tum advice and manglo legal advice and manglo prabjin pen hata ne tum ten ton ne tum labang illegal pe cancel lapse और को डेट वैकेंसी रिक्वायरमेंट वैकेंसी के दौरान में नीतुम को प्रेस अपॉइंटमेंट नीतुम पीपो एडवर्टाइजमेंट पीजी इंटरव्यू पे लापन केलों तंगा तुम बिपिना हला तुम से इप्याडुन पुलों ते लाबंगे नीतुम बांगे लातुम भन कंसीडरेशन बांगे पीपो स्पेशल कंसीडरेशन लातुम के क्लेम तंगा तुम भन बांगे से अपॉइंटमेंट किपिया अपना नियता इंटरव्यू मस्ट भी लगे तो बेग नहीं लगे दो बेग ना को लगे ऐसे लातुम सर्विस में के थक रिकॉर्ड है no latum per month per year we have to